Shalom, senina Moria i bas ja pe kita ringan mejuah-juah. Me sehat kita kerina, kami percaya kita lit i bas keadaan sehat. Adi si sakit, kami percaya akan dipulihkan Tuhan. Amin. Kekelengen Tuhan, mari kita gundari ka seh paksana kita ngorati kerna Kata Dibata i bas PA Morianta, i bas minggu si peempatken bulan Juni enda, nah, kita ngorati kerna Kata Dibata, ertoto kita lebe. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur kempak Kam Tuhan, malem kal ate kami jumpa ras Dibata i bas PA Moria kami i bas minggu enda. Tuhan, sampati kami memahami kerna Kata Dibata, janah pe sampatindu kemahenNdu i bas nuriken Kata Dibata. Kami percaya tangan pengasihan Tuhan nampati kami kerina. Sebab reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Ya kekelengen Tuhan senina Moria, bahanta si buat i bas 2 Timotius 1 ayat 1 seh pepituken, iogeken kami jenda nari bagenda kata Tuhan. Surat enda i bas aku nari Paulus, si enggo ipilih Dibata jadi rasul Kristus Jesus. Aku isuruhNa pebarken kegeluhen si ipadanken guna si aloken i bas persadan ras Kristus Jesus. Surat enda man Timotius, anakku si kukelengi. Dibata Bapa ras Kristus Jesus Tuhanta mereken lias ate, perkuah ate, ras kemalemen ate min man bandu. Pengataken bujur ras pengajuk. Bujur kukataken man Dibata si kusembah alu tutus, bagi nini-niningku nai, bujur kukataken man Dibata asum kuinget kam rusur i bas pertotonku, subuk suari bage pe berngi. Kuinget kuga pertangisndu, janah mesikel kal aku jumpa ras kam, gelah meriah kal min kuakap. Kuinget tutus atendu engkelini erkiteken bali kam ras kiniteken nini tudungndu Lois ras nandendu Eunike. Tek aku maka i bas kam pe lit kiniteken si mbages, erkiteken si e kupersingeti man bandu, gelah gara mulihken i bas kam pe pemere Dibata, si ialokenndu asum kutamaken tanku i babo takalndu. Sebab kesah si ibereken Dibata man banta labo erbanca gelah kita percikcik, tapi kesahNa e demi kita alu kuasa kekelengen bage pe gelah ngasup kita engkuasai dirinta. Senina Moria si ikelengi Tuhan i bas Yesus Kristus, temanta cara nehken pengajaren si payo nandangi anak-anak. Tujunna gelah Moria meteh uga belinna pengaruh pengajaren nandangi anak-anak. Mbedaken pengaruh pengajaren man anak-anak i bas masa si ndekah ras jaman modern enda. Erbahan aksi ngelitken ingan erlajar man anak-anak, khususna erlajar kerna orat nggeluh budaya ras pengajaren si deban si cukup penting i bas masa genduari enda. Ya, senina ras Moria si ikelengi Tuhan, mbages kal tuhu tujunna. Tapi pemena lebe mari kita memahami kerna firman Tuhan enda. I bas kitab Timotius, nande pasti ersura-sura gelah anakna mehuli perdalanen kegeluhenna. Labo lit orang tua ersura-sura gelah anakna enda ceda i bas dalan kegeluhenna. Tapi ersura-sura kerina. E maka orang tua berusaha mewariskan yang terbaik buat anak-anaknya. E maka melala kita orang tua lebe tuas suari berngi mencari gelah anakta enda dapatkan kenyamanan i bas kegeluhenna, mendapat warisan yang baik dari orang tuanya. Ya, kekelengen Tuhan. Maka secara otomatis dage Moria pasti dia berusaha bersungguh-sungguh untuk mereken yang terbaik buat anak-anakna. Namaken anakna ke sekolah yang terbaik. Ngajarken anakna orat nggeluh si payo i bas ndahiken kegeluhen i doni enda. Ersura-sura orang tua pentar me anakna. Engkai maka bage? Sebab anak-anak e me erta meherga i bas kegeluhen orang tuana, bage pe terkhusus nande ntah pe Moria. Nande si tuhu-tuhu keleng kal atena anak-anakna pasti nande si ersura-sura gelah anak-anakna berada di jalan yang benar. Ngelakoken si sentudu ras peraten Dibata. Labo lit orang tua atena anakna bene bas perdalanen. Janah pe orang tua yang bersura-sura anaknya mengalami damai sejahtera, sukses dalam pendidikan, pekerjaan, janah pe terpenuhi kerina kebutuhenna i bas ndalani wari-wari kegeluhenna. E maka melala orang tua dapat itanamken nilai-nilai luhur, nilai-nilai yang baik buat anak-anaknya. Lit ka orang tua dapat iberekenna pendidikan pengetahuan yang baik buat anaknya. E maka isiapkenna ka erta secara doni guna mencukupi keperluan anak-anakna. Tapi senina Moria, lit sada pengajaren si la banci lang harus sibereken man anak-anakta. Tidak cuma nilai-nilai dari segi sosial budaya, tidak cuma tentang nilai pengetahuan dan pendidikan, juga tidak cuma nilai tentang bagaimana menghargai harta warisan orang tuanya. Tapi si bagesna kepeken yang harus kita wariskan kepada anak-anak kita adalah tuhu-tuhu anakta erdalan i bas terang Kata Dibata. Payo pengajarenta. Engkai maka bage kekelengen Tuhan Paulus ngatakenca, "Bapangku, nandengku, patuh kal eragama. Tapi ngajarken i bas dalanken kerna agama e, kerna Kata Dibata e, la payo." E maka kekelengen Tuhan, wari si sendah Moria ipersiapken Dibata guna ngajarken anakna i bas kiniteken si payo, i bas dalanken kerna Kata Dibata si payo. Tidak egois, tapi bagaimana menghargai kerna Kata Dibata i bas kegeluhenna, baik untuk dirinya pribadi, untuk keluarganya, dan persekutuannya, dan lingkungan hidupnya. E maka arah 2 Timotius 1 ayat 1 seh 7, banci siidah uga Paulus ngenen uga Timotius ngalo pengajaren si payo i bas nini tudungna Lois ras nandena Eunike. Ertina kai? Pengaruh orang tua sangat luar biasa guna mabai dalan anakna i bas pengajaren si payo. Terkhusus Moria. Maka la ngadi-ngadi, suari ras berngi harus siajarken man anakta uga kin orat nggeluh kalak si erkiniteken, baik memahami budaya Karo, baik memahami budaya modern paksa genduari enda. Gelah ola papak perdalan anakta, gelah ola silap ia makeken kai si lit i bas ia e guna ndalani wari-wari kegeluhenna. E maka pengetahuan si ibereken kita harus tuhu-tuhu mbages i bas Kata Dibata. Sebab adi siwarisken sen, lit limitna. Adi siwarisken pengetahuan, terjeng ja pengetahuan e ipahami anakta. Tapi adi siwarisken kerna kinitekenna, erbagesna kerna Kata Dibata, ngasup tuhu-tuhu ia ndalanken kegeluhenna i bas si payo. E maka man anak-anak, tentu lit gunana adi orang tuana si pemena setia. Setia kepada Tuhannya, setia kepada Yesus yang memberi kehidupan, setia kepada Yesus yang beri penampat alu kuasa Kesah Si Badia melindungi kehidupan kita. E maka si peduaken, nande e harus nggeluh alu payo. Endalah, "Nakku, ku gereja kam ya," nina, kita lawes ku Sabah. "Nakku, ku gereja kam ya," ninta, kita lawes ngemo. "Ku gereja kam ya, nakku, ikutken kari bapakndu PJJ ya," ninta. Kita lawes kan ku coffee shop, ngopi sama teman-teman. Uga me akapndu banci bages kiniteken anak e? Adi idahna ka adi Moria e, nembeh atena temanna lanai pe Moria. Nembeh atena perbulangenna lanai erdakan, berjut kata wari e pe. Uga me akapndu banci anak guna ngikutken perdalanen kegeluhen orang tuana, nandena? E maka kekelengen Tuhan labo terjeng ngajarken, tapi Moria harus nggeluh i bas cara si payo. Ngajarken kerna Kata Dibata alu payo. E maka orang tua nande harus terlebih dulu hidup alu kinipayon. Kinipayon si apai? Erpalasken Kata Dibata. Bagi kita erdahin alu erbintuas, guna mencukupi kerina keperlun anak-anakta, lanai sieteh suari ras berngi, bagelah kita erbintuas ngajarken anakta. Gelah anakta memahami budaya modern sekarang ini, apa yang harus dia adopsi. Uga ka budayanta gundari nampati anakta guna ndalani kinitekenna i tengah-tengah kegeluhen doni. Tehna ermami, tehna erbengkila, tehna erbibi, tehna ermama. Tehna ia sebagai sukut, tehna pagi ia sekalu kalimbubu, tehna ka ia selaku anak beru. Janah i bas budaya modern, tahu dia memahami orang-orang budaya di luar sana. Dia bisa pintar berbahasa Jerman, dia bisa pintar berbahasa Inggris, dia memahami budaya orang Korea. Dia bisa memahami budaya-budaya di sekitarnya. Dia bisa juga memahami teknologi dengan baik. Tapi dalankenca ia alu Kata Dibata. La erbanca ia papak. Anak-anak kita tidak hidup dalam dunia gamenya, tidak dunia Instagramnya, tidak dunia Facebooknya saja. Tapi bagaimana juga dia di Facebook itu mebarken kerna kata Dibata, nggeluh alu payo. E maka selaku nande harus ngasup kita mereken pengajaren si payo man anak-anakta. Janah anak-anak banci bagi Timotius megegeh i bas kinitekenna. Jadi kita selalu harus juga memberikan doa yang terbaik buat anak kita. Menopang tangan kita. Nina ndai Paulus, "Kutopang tangan di kepalamu, nakku," nina. Tokalndu Timotius enda, gelah kai? Gelah ola kam percikcik, gelah ola kam talu gara-gara doni enda. Tapi engkai? Gelah idemi kesah kam, dem alu kuasa. Kekelengen bage pe gelah ngasup kita ngkuasai diri. Anak-anak kita sanggup menguasai dirinya. Mau budaya modern kah mau datang, mau budaya yang manakah datang, dia tetap dalam prinsipnya mengasihi Tuhannya, melindungi dirinya, dan mau berjalan dalam terang Kristus. E maka mari kekelengen Tuhan guna si pagu kinitekenta selaku Moria. Siajari anakta ngoge Pustaka Si Badia. Siajari anakta ertoto, erpengendes ku Dibata, janah pe tetap bersekutu dengan persekutuannya. Dia tidak lari dari persekutuannya. Dia mendapatkan jodoh anak permata. Dia mendapatkan teman baik anak permata. Dia juga mengasihi orang tuanya. Kekelengen Tuhan. Enda kateta. Gelah kai? Gelah anakta bijak makeken katana Dibata. Gelah anakta tuhu-tuhu nalanken kegeluhenna alu pengajaren si payo si rehna i bas kita. Karena orang tua memiliki pengaruh luar biasa guna ngajarken anak-anakna ku dalan si mehuli. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur. Tuhan, malem kal ate kami ngaloken kata Tuhan. Iajarindu kami Moria, Tuhan, memahami segala sesuatu dalam kehidupan kami adalah kekuatan guna ngajarken anak-anak kami berjalan dalam terang Kristus. Bapa kami si ni Surga, gegeh kami labo lit, kengasupen kami labo lit. Tapi kami percaya, selaku Moria yang percaya, hidup setia, hidup dalam kinipayon orat nggeluh kalak si erkiniteken. Kami percaya kami menerima kuasa Tuhan dan kami sanggup mengendalikan diri kami selaku nande si ngajarken si payo ku tengah-tengah kegeluhen anak-anak kami. Jikalau hari ini anak-anak kami ada hidup i bas kinilapayon, Bapa, Tuhan ikut turut campur tangan, nampati anak-anak kami untuk kembali berjalan dalam terang Kristus, erdalan i bas si payo i tengah-tengah kegeluhenna. Bicara genduari lit ka pe Moria, Bapa, la ngasup ngajarken anak-anakna i bas dalan si payo. Tuhan, sampatindu Moria-Moriandu kerina, Bapa. Karena kami penuh dengan keterbatasan, tapi penampat kuasa Kesah Si Badia, pengasup kami, Bapa, jadi nande ingan tertande, jadi nande si mereken si mehuli kempak anak-anak kami. Bapa kami si ni Surga, bujur i bas katandu, Tuhan, malem kal ate kami. Erbuah kata si nisuankenndu, Bapa, sebab reh kami ertoto i bas gelar Anakndu, Tuhan kami, Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin.